Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой чындзӕхсӕвты ӕрвылазон фестиваль. Чи дзы архайдта, уыдонӕн хорз ӕххуыс фӕцис. Куывдтӕ ӕмӕ чындзӕхсӕвты рӕстӕг кӕй ӕрбахӕццӕ кӕны, уый тыххӕй дӕр сӕ сагъӕстӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Егъау циндзинад куыд саив ӕмӕ барӕсугъд кӕнӕн ис, уыдӕттӕ радзырдтой ацы фестивалы. Уӕдӕ ирон ӕгъдау дӕр хъуамӕ рох ма уа. Фестивалы куыста нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Ӕрыгон удтӕ сӕ амонд куыд аивдӕрӕй ссарой, уый базыдта ӕмӕ йӕ сымахӕн дӕр радзурдзӕн. Ирон чындзӕхсӕв рагӕй-ӕрӕгмӕ фидауы ӕгъдӕуттӕй ӕмӕ йӕ рагон традицитӕй. Куыд чызгӕн, афтӕ лӕппуйӕн дӕр ацы бон у ӕппӕты зынаргъдӕр ӕмӕ зӕрдылдарӕн. Куыд хуыздӕр у хӕстӕджыты ӕмӕ уазджыты чындзӕхсӕвмӕ фӕхонын, ууыл ӕмӕ ӕндӕр зӕрдылдарӕн мадзӕлттыл ӕрдзырдтой фестивалы. Бинонтӕ скӕнынмӕ чи хъавы, уыдонӕн равдыстой алыхуызон цымыдисаг дзаумӕттӕ, мигӕнӕнтӕ, уӕлӕдарӕс ӕмӕ хӕринӕгтӕ. Ахӕм бӕрӕгбон фылдӕр фӕсивӕдӕн арӕзт вӕййы. Йӕ аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй адӕм нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ рох кӕнын райдыдтой. Цӕмӕй уый ма уа ӕмӕ кӕстӕртӕ зоной ирон чындзӕхсӕв раст куыд ӕрвитын хъӕуы, уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд ацы фестиваль дӕр. Ӕрыгӕттӕн пайда сты. Фестивалыл архайдтам сӕрд ермӕ. Фӕндыди равдисын нӕ нӕ адӕмӕн, нӕ нӕ фӕсивӕдӕн не гъдӕуттӕ куыд хъӕуы ӕххӕст кӕнын, уый раст ӕххӕст кӕнын. Мыдыкъус куы фӕуарынц, хуыз куы фӕисынц, раст ӕй куыд исой, уый. Чындзы куы рбакӕнынц, хистӕртӕм ӕй куы бакӕнынц, цӕмӕй йын рӕсугъд раарфӕтӕ кӕной, рӕсугъд ракувой, ууыл дӕр бацархайдтам. Чындзы къуым, мыдыкъус, цыллӕ кӕлмӕрзӕн, разгӕмттӕ ӕмӕ ӕндӕр аив дзаумӕттӕ. Фестиваль арвӕрдынау цӕхӕр калдта алыхуызон ахорӕнтӕй. Уазджытӕн сарӕзтой ахуыртӕ. Радзырдтой сын, декорациты рӕсугъд куыд равӕрӕн ис, сиахсы къафеттӕ куыд саив кӕнын ӕмӕ чындзӕхсӕвы ӕмбӕлгӕ ӕгъдӕуттӕ куыд сӕххӕст кӕнӕн ис, уый сын бацамыдтой. Арӕзт ма ӕрцыд ирон ӕгъдӕуттӕй цымыдисаг ӕрфарст. Ирон адӕммӕ хъӕбӕр рӕсугъдӕнцӕ сӕ кӕрдрӕстӕ, сӕ рагӕмттӕ. Ӕма нӕ зӕрди адтӕй ӕрмӕстдӕр ирон пъолчитӕ куд бавдесӕн, уотӕ. Ӕрбахудтан дӕснитӕ, мудикъостӕ ка кӕнуй, сиахси къанфеттӕ ка рӕсугъд кӕнуй, уӕхӕнтти. Уой фӕсте ма естӕр мӕнӕ къохтӕй дзӕбӕх ка чи косуй, сапойнӕ, чидӕр гъазӕнтӕ, Уони ӕрбамбурд кодтан, е ба нӕ иуазгутӕ сӕ зӕрдӕ цӕмӕй ралхӕнӕн. Нӕ фӕндуй нӕуӕгӕй ӕрӕмбурд кӕнун фулдӕр адӕн, фулдӕр адӕмӕн бавдесун. Чындзӕхсӕвы фидауц у ирон фӕндыр. Кӕстӕр фӕсивӕд хъуамӕ хъазты кафой, зарой ӕмӕ ӕмдзӕгъд кӕной. Лӕппу ӕмӕ чызг кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуынц ӕмӕ куы сфӕнд кӕнынц сӕ цард баиу кӕнын, уӕд лӕппу райсы бар чызгӕй, цӕмӕй йӕм минӕвӕрттӕ барвита. Афтӕ равзӕры ном бинонты фӕндаг. Ирон чындзӕхсӕв фидауы адӕмӕй ӕмӕ сӕ хъӕлдзӕгдзинадӕй. Бӕрӕгбоны та фыццаджыдӕр хъуамӕ уой ӕгъдау ӕмӕ ӕфсарм. Пелиты Сабинӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.